de biaar. Nyan princess, yïn ya tïŋ, yïn nɔŋ guɔ̈p lɛi. Mary Nyaruɔn, kar ke ka cïn tïŋ däŋ, ye tïŋ ke röŋ cɔl. Modi nɛn Mamer Aker Tɔŋ. Tïŋ piɛth jam abï piɔ̈u nyuɔɔc, abï piɔ̈u nyuɔɔc wën yic. Ke akïn gɔl atueŋ, ka bï rin kë abä ke lueel, ë raan kac wɔ nïïm ye köölë. An ë cɔl Deŋ Alaŋ Adur. Raan bï wok lon kënë looi, abä cɔɔl ago rin ke bɛ lueel yadɛ̈. Wa wec arëët, ku lëu bï kɔn aa pol jiëc. Tɔŋ kɔc ke looi kënë, ma tɔŋ gurum ë cɔl pressure lëu. So, wec cuk adhuɔ̈k pol jiëc, so, cakë röt lääu. Na ye dhaman thiin bï bɛ̈n ëlë, ke ŋɛk dhiɛl dhuk tëde bï yen thïn. Yen kɔɔr bï gɔl, ke ke tueŋ, viewers kuɔn daai wook, ku jɔl aa kɔc cï nyuc, ku cuk ke looi rin ke pressure lëu. Käkuɔ ayeke lieu thok ënɔn. Buku cök töŋ, buku piŋ abac. Bï wo nïm ciëën tënë. Ee diɛt ke David. Diɛt ke David. Dit bɔ̈ ku cï diäk ku diäk. Diɛt ke David. Dit bɔ̈ ku cï diäk ku diäk. Yen ka bï wo nïm ciëën ë luɔi. Rin ë Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee diɛt, ee din David. Dit bɔ̈ ku cï diäk ku diäk. Wɛ̈t ë Nhialic ajam. Aluel ŋämkë piathde. Ŋämkë piathde. Ku ciɛɛŋde de mat. Të ye ŋämkë piathde. Ku miɛtde. Të ye mɛɛth cieŋ në mat. Acït miɔ̈ŋ piɛth de nɔm, miɔ̈ŋ ye kuëër piny, ye tik në tik. Agut tiŋda röt, rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë buŋö abï wo nïm ciëën në ye köölë. Kë jiɛɛm ɛn thïn, ee kë piɛth ë cɔl mat, athiɛɛi de Nhialic, yen ka ye lueel ë cäŋ ë piathde. Në ye köölë, ke piathda cï Nhialic wɔ thiëëc, cï wɔ bɛ̈i wën ë mat. Na käŋ ë mat, ke we ye kë caali, ke we cï bɛ̈n wën acäkë lëu rin ke Bɛ̈nydït. Yen ee thiëëc cï Nhialic kɔc thiëëc, ku ka thiɛɛi ɣɔn cï yiën mïth ke Itharel. Ë käkë aake tɔ̈. Ku wook ëman ayeku jɔ kemëlë acï be luui ë jɔk rin ke Bɛ̈nydït. Ku ka piɛthkë aake tɔ̈ wään piny de mïth ke Itharel. Ku käkë kek aa mat bɛ̈i. Yen ee piathde, ku acï jɔ thɔ̈ŋ tiŋda röt, miök de tiŋda röt. Yen kɔc ye käkë looi ayeke thiëëc. Yen, yïn Rebeka, bäny de ye luɔi cï kɔc maan nïïm në ye köölë, Nhialic abï aa tɔ̈ kenë yïn, ku piathë acuk tïŋ ë wɔ kɔc ke Kitali, akuc dɛ piɛth dɛ̈ bäk ya looi, Nhialic abï aa tɔ̈ kenë week. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk cɔɔl yïn Yecu Kërtho Wën Nhialic dït, awɔ bɛ̈i wën yïn Melik Nhial, yen yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Ë ka piny Nhialic aye wok yï cɔɔl thïn, ba ya tɔ̈ kenë wɔɔk. Tɔ̈ kenë wɔɔk yïn Nhialic, ku ba wɔ yiën jɔŋdïtdu, ku buk tɔ̈ në gëndu yic yïn Nhialic. Bï mïth ke yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, bï ke pol ë yïn yïn Nhialic në wëi. Ka ŋääth kë cï wën ë tuɔɔk thok, na thiɛɛidu nhial, abï ke looi thïn kedhie, thiɛɛi yïn ke wɔɔk, ku yïn buk leec. Ka la jal tiëëri wɔ rin ke dhil rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ku manë, kë tɔ̈ wo thïn, ee introduction yen ka tɔ̈ wo thïn. So raan kääc tënë, abï rin ke kɔɔr duëër, ɛn cɔl ya Pajam Biaar, ke ka ye rin cï kakë, tɔŋ raan kuc ɛn, tɔŋ raan ŋic ɛn. Në kënë cök, kë të cïn ya dhiëëth thïn, yen ka bä lueel, ɛn cï dhiëëth Awulian, të ye cɔl Patem. Të cï ɛn bɛ lɔ thïn, të ye cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke Ke yɛn ëbɛ̈n kënë, ku yen ke kïn. Ku bï lɔ në kënë ye kööl yic, ku kërë mɛɛr wɔ nïïm, ku yen kë rëër wo thïn ye köölë, ke kë tueŋda, ku wo ye kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtënë, ë buk röt ŋic, yï kë yï ŋa ka rɛ̈ɛ̈r ëtënë. Kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtënë, në kɔc uniform cakë tïŋ, ayï kɔc ye cɔl pressure lady. Kɔc ke, ke ka ye kɔc ke ye kööl, ku ke ka ye kɔc nɔŋ nïïm kööl. So, të ye raan kuc keek, ke ka ye rinken kakë. Acïn awën mara bï ke nyuc ëtënë, lakin anɔŋ ke kɔc määr nïïm. So keek acakë bï bɛ kueen arëët. Aye jur wääc yiic ëbɛ̈n. Ke Jiëëŋ ë nɔm diäk atɔ̈ thïn ëbɛ̈n. Jiëëŋ ë nɔm diäk atɔ̈ thïn ëbɛ̈n. Ca bï bɛ kueen, wɔ ŋic Jiëëŋda ye nɔm dï. So kɔckë, ke ka ye kɔc tɔ̈ në ye group yiic. Cï man dɛ wek keek. Ye kënë cök, ke kë loiku ye kööl, ku cï kɔc määr nïïm, cï keek ca tɛ̈ɛ̈u uniform ke kɔ̈th, ee yen abɛ la thïn. Kë cï time da lɔ. Ku wook, në pen wään cï tïŋ, ku wook kɔɔr buk Women Day looi. Lakin akën rɔt bï lëu në ka juëc ke cï kɔc jɔt në ye thaar. Ku manë, kë cï wo tɔ̈ thïn ye köölë, köölë ë pɛɛi nïn 10. Ku wook ë suppose buk ɣet pɛɛi nïn 15. Yen ke ye köölda. Ku wo nɔŋ anniversary, ku buk looi ke kër group ë pɛɛi nïn 15. But anɔŋ kë cï looi thïn, ke dɛ kɔɔr buk looi. So kënë, yen acï wook cä cur tueŋ, ku buk kënë buk looi në ye köölë. Kënë ee kë diäk tɔ̈ wook. Ɣɔn tueŋ looi yen, yen ke köölë lui group form, ku jɔl a kërë rɔt wään cï tëëk run wään. Ku kënë, yen ke kërë diäk tɔ̈ wook. So piɛth cän buk nyuɔ̈th baai, man adï ke yen, ku cï run ke diäk acuk ke leec. Në ye kënë cök ayadäŋ, ku wo ŋic piath në anniversary, cï man ye kɔc ë looi, ku cï man yen ye looi, ama birthday, wo ŋic piathde, ku ka ŋicku ye ya ŋö, ë tɔŋ wo ke wo ye Jiëëŋ. Wo ŋic tän yen tɔ̈, ë tɔŋ kɔc, ku të ye raan ë wiɛt thïn, cï man tɔ̈u en ye köölë, wo cï këda looi ke wo ye group, acän buk röt nyuɔ̈th baai, ku bï baai bï ŋic man adï ke yen, wo kën jäl, wo tɔ̈u, wo ŋot wo tɔ̈u group da yic. Yen acï yen cä loi kun ye köölë. Kënë rou, ku nɔn thɛɛny baai, ë cɔl Independence Day. Ku yen ke cök ka juëc ke looi, cï man yen ye lueel në 16 May. Ka cït kakë, ai ka ye kɔc ke nïïm bɛ taar, ku ai ka ye kɔc ke nïïm bɛ ciëët ë kööl cï tëëk. So wo cït wo nïïm ë kööldan cï tëëk. Ku yen kööldan ɣɔn lui wɔ akuma form, kööl, yen ke kööl bɛ wo nïïm bɛ ciëët ye kööl. Ku na cɔk ye dääk tueŋ, ke nɛn cï yen ca dɛɛku, acän buk looi në ye kööl. Fa yen ke bï group, ke ben enɔm bï määr ka tɔŋ raan daai, ku tɔŋ raan cï nyuc piny ëtënë. So, kënë yen, ŋe kërë ye köölë. We cuk ke lor aya, we kɔc tɔ̈ ɣööt tënë, gɔl abun kedhie, ku jɔl amɛ̈thkuɔ, ku jɔl a shabab, ku youth ëbën, ku bɛ̈ny community man rɛ̈ɛ̈r kenë wook, ku ke raan töŋ kɔc ke group. We cuk ke lor, we cuk ke lor rin ke group. Feel free, cak röt ca lääu, tënë tëduɔ̈n, ku group ë këduɔ̈n. Ku cïn raan dɛ̈ kën bɛ̈n thïn aya, abï ŋot ke bɔ̈. Kë ye wo ye looi arëët, ku ye wo ye nyuɔɔth, wo kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë. Acie wo ye group, ku ka cie wo tɔ̈u group yic wodhie. Kɔc kɔ̈k aa tɔ̈u, ku kɔc kɔ̈k aa bɛ bɛ̈n miäk kɔ̈k, ku mɛ̈rkë thïn. So, yuku nyuɔɔth, acän bï köölë looi yen, bï cie mär, ka na ŋic wun group, ku ŋic la piny miäk, ku bɛ raan dɛ̈ la nhial, ama bɛ lëkë la tueŋ tëde la yen thïn, ke kööl apiɛth cän bï lɔ ka taak. Kënë ye kë ye wo ye looi, wo nɔŋ bänykuɔ. So bänykuɔ aba ke nyuɔɔth, wo nɔŋ bäny, ku jɔl a duty de, abï röt jɔt, ku ka wek muɔ̈ɔ̈th. Yen man Jɔ, ku jɔl a man Agɔt, wo bï röt jɔt, ku bï baai bï wek. Raan töŋ tɔ̈ kenë wook, ke liu ɣɔn lui group form, but man thiɔ̈k cï bɛ tɔ̈ kenë wook. Raan ë cɔl ya thïn ë Luaŋ Aguc, yen ë ŋic diɛɛr wën yuk ke ker, yen ke panandan ye kööl, abï rɔt jɔt, bï wek muɔ̈ɔ̈th. So, luɔi kënë, yen ke luɔidan ye kööl. Kɔc kedhie, kɔc tɔ̈ ɣööt ëtënë kedhie, kɔc ke cuk ke cɔɔl, kɔc ke cuk ke invited. We yuk ke ŋot we beu ke loor, kërë rou, bäk riëëc kenë wook. We bï tɔ̈ kenë wook, agut buk ŋot ke wo thök. So, ca raan bï rɔt ca lääu, wɔ nɔŋ bɛ̈ny community, ku wɔ nɔŋ kɔc juëc kɔ̈k cïman bɛ̈ny Jɔŋlei, aŋot ke tɔ̈ kënë wook tënë adäŋ, ku jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k ke Kitale, ke ke ye kɔc dït, ku jɔl aa kɔc rɛɛc kënë wook, ku jɔl aa abun kedhie, we cuk ke loor, cak röt ca lääu, we cuk ke invited, ku kek thiëk yic arëët acän bï raan bï invitation ŋɛk, bï ŋiɛc gam, ku bï. So welcome, ku rɛɛc kënë wook, cak röt ca lääu, jɔl aa Yusuf ëbën. Ɣɛn apiɛth ëpɛ̈ɛ̈i, wa ca ke leec yïn, wa jɔŋ yïn. Ɣɛn apiɛth arëët, ɣɛn apiɛth arëët ai, ke marba ku jɔ youth, ku ka dït ke tääu, wa ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Ɣɛn ku bä jɔk ke wädï. Wën ɣɛn abun Makäŋ dhuk alɛɛc, Bible an piɛth cï ye wɔɔk. Diɛt ke David. Raan cï piŋ, ku duɔ̈n cï nyaai, ku cï këdu piŋ. Ëmɛn ɣɛn këdiɛ̈n cä nyaai, cï këdï piŋ. Yen wën, ee Bible an atɔ̈. Ka cɔk mat, mat cï man wo ye mat, wo kac ke tääu. Yen cï Bible an wën cï abun kuɛn wo, yen atɔ̈. Wät pɛ̈i, ke kac ke tääu, aŋic, apiɛth akë looi, kööl kööl ɛn meeting akë looi, aŋic looi piɔ̈n piɛth. Cï Nhialic, cï ŋic wek, wɛ̈t töŋ piɛth la jik. Kɔ̈k, raan ke bɛ̈n thïn akutduɔ̈n, group duɔ̈n kënë, aŋot bï bɛ̈n kööl dɛ. abï lony piny, raan cï la South Sudan abï lony piny bï bɛ̈n, ku we luɔi join. Yïn nyïth ya, ka kɔ̈k ke ke thiaak, ku ka kɔ̈k bï thiaak. Yï ke wël luel mada, ke jɔ biaara, abï tɔ awël wë jɔny ya pɛi. Wek aa lääu. Wek aa lääu, yen ke wën dhïn wek pɛi ka ya tɔ. Ka kɔ̈k cï lony piny, bï la piny de Kakuma wala Nairobi, abï bɛ̈n bï we luɔi jɔny group duɔ̈n. En malec, dhaman aca nyaai, aca dhaman nyaai cït man pälkɛn. Kë ba lueel thaak tuɔɔk kuɛ̈n. Ee duɔɔn cï lueel awut tɔŋ abï ku diɛ̈ abï bɛ tɔŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Wo wadhiɛ tɔ̈ wo ɣön ë cï tïŋ ë wec cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amit piɔ̈u arëët, luɔi cï tïŋ ë mɛnh ya loor. Na yen ke jenen, aye cɔl jenen. Kë riɛk awur wä ku jam bï la jël. Cïn ke muɔ̈ɔ̈da kënë bɛ̈n, ku an, arin ye cɔl yen ke jɔŋ lec. Arin ye wä piny nɔm puɔ̈r muɔ̈ɔ̈r tɔny piɔ̈u mi arin mama kɔn mama. Cä jɔl ke 1000. Amin, amin. Ee jam dït pale, jam nɔm anyïdït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Okay. Kë diɛɛr miɛt ë piɔ̈u aca wïc luɛth man yo. Aca lɛ̈k tiŋ de wundït. Ku ye nyan dït de wundït, nyan wundït cï tɛ̈n. Wundït cɔl kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ë wun kuc thoŋ thoŋde. So acï dhuëëŋ jɔt paanden, mɛr paan de cɔl kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ë wundït, wundït, nyan wundït cï tɛ̈n. Alec aa. So, mara rɛ̈kun, ee mara piɛth arëët, ake buk ja cɔl ë Nhialic. Kë piɛth ba lɛ̈k wek, aliu an, amit piɔ̈u arëët. Wek dïït ke wadhie, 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 wadhie. Wek bäny ala gut. Ku wɔ tɔ̈u ë wecök, ke wɔ mar kuën. Diöör tɔ̈u ke taal ë tënë, ee diöör ë cak ke ba dhuëëŋ ëbën. Acïn piɔ̈u cɔɔk, ku acïn piɔ̈u raan dɛ̈, ku acïn ŋö. Acäk tïŋ wek daai man ë diëër dït ke ben tɔ̈u we nïm tueŋ. Ee thɔn ë piɔ̈u athɔn we piɔ̈u we nyïïn thii ke yï nyin ë leek rin ke Bɛ̈nydït. Akɔɔr bï raan tën bï tïŋ an, ke jur cɔl Bor aya nhiaar arëët. Aya nhiaar, ku an nyan ë tiëë. Ku aya nhiaar acän yäny de lɔ Bor. Agut ka thii kiën ke nyandië tɔ̈ wäär bï ke thiaak Bor ya. Na de kë cï Nhialic ja bɛ lɔ pɔ̈i, ke bï ja bɛ lɔ bɛ̈n tui, ke tui akɛ̈c Bor, ku Bor akɛ̈c tui. Ee rin ke Bɛ̈nydït. An cï dhuëëŋ yök arëët tënë ke mïth kiën, acän anhiaar an arëët. Ke mïth thii kïn anhiaar an arëët gɔl ënë lɛ. Akääc ya kɔ̈u, ku yan kääc ke kɔ̈u. Amen. Athiɛɛi abï ya tɔ̈ kenë week, yak dhuëëŋ looi, ku yak kɔ̈k jam maar dhuëëŋ. Rin kiɛn cɔl Rebecca Aguer Mamer, tiŋ Jök wär ëbɛ̈n. Thɔn Jök man, tiŋ Jök man, adïm tënë. Kë cï tiŋ ëmɛn cï luɔi an, abuk ayök bei ënë, rin ke wun ke wäär jɔŋ. Bɛ̈ny cï ke looi, ayuku jɔ bɛ̈ny ku tɔ̈ wook acän ë raan tök ë tɛ̈ɛ̈n. Yen acï bï jam man raan ë kɛ̈n liu kɔ̈k, cï bɛ̈n kɔ̈k aa. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen kë kääc ëtɛ̈n aya cɔl mama dië. Cän yen wään bɛ yɛn paande yen ke loor rɛɛr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Acï piɔ̈u la yuk. Kuan cï Nhialic leec. Kööl akööl thiekic, raan ëbën acï piɔ̈u miɛt. Ëna acï kɔc piɔ̈u miɛt, ke wën yeke wawa ë liu. So, amit piɔ̈u arëët paan Kitale. Because të cïn bɛ̈n thïn cï kuɔɔr agut ka dhiɔp thïn, bɛ̈n aca dïr thïn, ayï Nhialic leec, cän acie ke piɔ̈u, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ɛn an, ë wun ke thiëëk, biäk Kitale, biäk kɔc kɔ̈k ke yɔ̈ɔ̈k yen. So, na tiëŋ ke mïthke, an, piɔ̈u miɛt arëët, cän ke mïth ɣɔn bï wat na ke mïth yic kor arëët. Ke mïth tɔ̈ tënë, ke yï ke mïthke. Ke yï Deŋ Alak. Ku mɛnë, ke ka cï ya MC kuɔ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo Nhialic de paannhial ayeku leec arëët. Raan cɔl man ka yaŋ kuɔn ku laŋ, man lual. Alec wo Nhialic arëët. Bï Nhialic bɛ ca lëu kɔ̈ɔ̈c ëköölë. Kë bɛ raan tënë, ee buk lɔ̈ŋ ë wopiɔ̈ɔ̈th, ago kë cït kënë, ago bɛ looi nhiam. Nhialic acuk leec arëët, kë bɛ̈ɛ̈i bei. Acï yiën wɔ, ee kë piɛth arëët. So, aca lieu thok alip kerou. Aba ke kɔɔr. Ya, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wo ŋot kööl apiɛth acï piɔ̈u miɛt. Ku yïn ca leec, Nhialic kenë yïn. Wo wɔdhie wo kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë, miɛt piɔ̈u ye kööl. Ku kë ye cɔl miɛt piɔ̈u, raan ëbën ë bɛ̈n bï daai lɔ̈ɔ̈r, ku bä ŋɛk bï diɛt. So, ke bï wɔ wën tënë, buk bï daai, buk bï diɛt. Tënë raan riɛl thïn dɛn në diɛt. So, kööl thiekic, acï piɔ̈u la yum thïn, acïn wën bï ba ke lueel. So, ka ba jɛn aba lɛ̈k precious ladies. We diäär thii, we cuk aa precious. Mɛnë ku jɔ we tïŋ, we cï malaika. Ku kɛn ë kööl tök, na jɔ röök kun bɛ̈n, man ku tïŋ ë week raan akɛc. Ka lël, tiŋdiɛn cï ya wadha baai tïtï, piath në ya köölë. Ya, kën acan we leec, ku acan bäny kun aca ke leec. Tik acie kënë thär ëtök, cie töny yen kë buk jɔ ya kuany cök. Ku Ku cïn köön ye wo bɛ dhuëëŋ. Dhuëëŋ atiekic. Ee käk bɛ waar kɔc nïïm, na bɛ la baai në tɛ̈n baai, a baai a, yen tëdɛn ë cɔl en. Ku man yen baai kɔc baai, ku cïn kööl tök bɛ bɛ̈ɛ̈i bei, ke yïn cï ber nyɔk ŋic kööl tök. Ka të man ye kööl, ku bɔ̈ wun ë ŋɛk, ku man ë ŋɛk aa ŋic yïn, cän yïn ye mɛnh nya wär paanden, ke cï dhuk nyan ë cï man. So, kënë atiekic arëtic. Kɔɔr bäk la tueŋ apiɛth. Aya däŋ, cä bun ŋic lueel ɣön wëët en. Yen kë cɔl ka cït ka ye ke looi aa ye mat bɛ̈i. Kënë däŋ en ë mat thïn. Ë kanitha, ku kë looi ke kë cït kënë, ë ka ye ka ke mat. So, lakë tueŋ, ke kë ye cɔl mat. Kë ye cɔl Precious Ladies, ke we diäär thiëc man cïn raan loi introduction ë looi lueel. Ë këdun wedhie, agut cï nyïïr bïn young ladies, wek tɔ̈ thïn. So, ë miɛt piɔ̈u arëtic, lakë tueŋ, kënë luɔi piɔ̈u. An, ya cï piɔ̈u miɛt. Precious Ladies, an cï piɔ̈u miɛt. Wek abï jɔ piɛth ë Kitale. Ku Kitale, acän kɔn aa bɛ̈ny kanitha thïn, ku ya bɛ̈ny community thïn, ku akënë piɔ̈ɔ̈th. So, ala piɔ̈ɔ̈th yï man ë ka lec adhil aluɛɛl piɔ̈ɔ̈ny. Yen acie mɛn nɛŋ kë ril kë cï piɔ̈ɔ̈ny. Lakin na yï jɔŋ yï röör ye raan yïn guɔ̈pdï. Aya dɛ̈ŋ ëna nɛŋ kë piɛth ye looi ku piŋ rin ke ka dhil tec. Kan bï dhil. Ee jɔl a ke cɔl ye dhil ka thiek ke cï. So yïn ka dhil luɛɛl. Nhialic kënë yïn. Ja piɔ̈ɔ̈ny ë dhil nhiaar arëët ë dïïtë. Cä ke cɔl raan, ë ya raan, ku anɛŋ, na cie këduön ë looi ŋic, ku kën raan de lueel ka cï, acie luɛɛl bï, ku ka cï lëu ba ŋic, that man adï kë yïn yïn ŋö looi. So kën athiek kënë. Tɔŋ wok wodhie ku wo ye kɔc Kitale, wo cï piɔ̈ɔ̈th ayum ye köölë, ku Precious Ladies, thönydun, ka yïn ë jɔ dït kedhie. Këdiën akër, bɛ̈ny Precious, tiɛŋ mɔcdiɛ̈, tiŋ thiin koor yɛn. So, ke aye piɔ̈u la yum ë thönyde yic, ka ya nyuɔ̈c thar thïn alip ke riëëu. Lakë tueŋ, luɔi kë kë ye cɔl ë mat. Aya dɛ̈ŋ, aku nɔm nɛn ë diäär dït wään aja, ku cï kë bɛ̈n anɔ̈k, ŋɛk ë jɔ nyuc ëtök de, cän na cä la thïn cï dït akën kë yï nyuc. So, na bï ŋɛk a nyuc ëtök, aku abï jɔ ya la mac, acie kë bï bɛ ya luel, yïn ŋɛk yïn cï naŋ rum gɛl, na bï jɔ ya la mac ëtök, cän ku raan bï wɔ yɛn abï la ku nɔm ë diäär tei, go ku döŋ, ku ka kakë, woi gɔi ŋuan. So, wɔ jɔ ya yïn raan cï rɔt yök, cï rɔt cuɔr. Bï, wɔ bï la rëër. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, wɔ jɔ piɔl ayum, ë kööl ayum kënë, raan ë tueŋ kënë mat, raan ë tueŋ kënë tueŋ. Këriëëc ëbën, aye looi aye wiɛ̈u, en ka yen pïïr la tueŋ amit. Wek ca keek leec, kɔc kɔc tɛ̈ rin ke wun ku wɔ bï jɔ mïth ayek. Shukran arëtic, Mama Monica Ayak. Ke an tɔ̈ tënë, ade wään mïthëde, aya lieu thok adï. Athiɛɛi Nhialic pïïr, mama diɛ̈ ke nyanden kai. So, awunda ye mama diɛ̈ ya. Cï lëu bï jam na tënë. So, yen alëu ba lieu thok 1000 Kenya shilling. Jal a tueŋ. Sorry, I'm late. Just have to bear with me. Lakin ka wun wa ku jam gïn acï. Wek ca ke muɔ̈th arëët diäär Kitale. Wek ca ke bɛ muɔ̈th, wek diäär thii cï kë cɔl the Precious Lady juiir. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic ku rin ke community Junub Sudan. Amen. Ka lueel raan wek cï piɔ̈u miɛt, ka cïn wël juëc bï ke lueel. Wek community Kitale, piath ɣɔn bï a window go gɔl piath arëët acï cï gɔl. Ku la pressure. Piath ka, gɔl mïthkua, aya tɔ̈ kan mit piŋ thaa thok dä. So, Rebecca Awil Luɛɛr, an cï piɔ̈u miɛt në bänyde yic kenë Ayundo Majur. Mïthkua bɛ̈ɛ̈i bei tuny thäär, tuny ka cï wak duur cin, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Awak cï wak nyïïr cie ku nyïïr cie. So, kë ba lëu community, ë nhiëër, nhiëër atɔ̈ në ciɛɛŋ de Nhialic. Amen. Wak Kitale, wa cï wa unity bɛ̈n, wa Jiëŋ nɔm dï, wa Jiëŋ nɔm diäk. Na cɔn nɔm të yen yïn, luɔi ŋa diäk yɔŋ, yen a Jiëŋ nɔm diäk, wa Jiëŋ nɔm diäk, Nhialic nyin, rin ke Bɛ̈nydït. Wa tɔ̈ ke wa ye unity töŋ cï wa röt maar, ku wa cie piŋ në ke ba bï. Wa cïn raan töŋ yï ku lueel raan, ka bï ku luɔi. Wa luui kë cɔl Jiëŋ de nɔm diäk, paan Kitale. Wa cï Sarah Ayundo acïn muɔ̈n nɔm thïn run ke diäk. Ku acïn Precious Lady, ee luui thïn. Ku na luel nyin ë löŋ, ke ka ye man ɛn cï, Ayundo de muɔ̈n adï. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku në rin ke Junub Sudan, ka wël luɛɛth ë nyan, nyan kë, na loi mɛnh nyan kuc kë piɛth, ka cï mɛnh looi. So kënë ku luɛɛl aa ku cuɛl kënë, kë piɛth ba bɛ̈i në wɔ Junub Sudan, ba bɛ̈i maany Deŋ, wundït cɔl Baidït. Mɛnh abï nyak ku cɔl bɛ duui, yïn bɔn ë duɔl yiic. So an tɔ̈ cï piɔ̈u miɛt Junub Sudan ëbɛ̈n. Ku diäär muɔɔc ciëën ke ya, ke diäär muɔɔc ke ye mɛ̈th cï. Adhiëm cä ke ku tït, ku muɔn ka yɔŋ kɔn. Wɔ ke bï jam ku lec keek, goku nyïïr kuan ke dhïïr thïn, ku muk nhial, yen ka yï wä Jiëŋ nɔm biäk në ye kööl. Bä mïth kuɔ kɛn kë cɔl mät, acï wä piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic. So kë ba lueel amiɛt piɔ̈u, cïn amiɛt ku mät cä ka mɛɛn dhö cï kërɛ ka yïn ye köölë. Wek nyuɔl ke mɛn de nhiɛɛr, gam duɔ̈ mɛɛn dhö yen ke Bɛ̈nydït. Këdɛn cïn ke wä tiam kë tali. Ee kë yï wä wɛ̈t Nhialic cäk bɛ lɔ ye kën Junub Sudan, ka luɛny rin ke Nhialic. Amen. Na lɔ ku le ku riëc ëbɛ̈n, ka yï ku luɛny rin ke Bɛ̈nydït. So yïn raan ka ku gɔl community du yic, ë nyïïr ciëën ke, ku malɛn cä, ku unities kɔn Jiëŋ nɔm biäk bä ka dhal ku ŋɔŋ de thïn. Wa ye mat ku tëëk ku Nhialic de thïn. So këdiɛ̈n miɛt piɔ̈u. Kë ba jäl yen ke bäny ke, ee nhiɛɛr Nhialic ba gam ke, ke ye kë cɔl de rin de nhiɛɛr. So an cï kɔc tëde rin ke Yecu Kërtho, ku an cï piɔ̈u miɛt arëët. Mapuruk nhial abɛ̈n nhial ku ba dhiaak, na cï piɔ̈u miɛt an dhiaak ba miɔ̈l. So an cï piɔ̈u miɛt arëët. Na nɔŋ cï döŋ cïn ke ba yen wek ye nhiɛɛr Nhialic. Rin cï, an ka jɔl awun ba nyuɔɔth de. An ë nyaar Jiëŋ nɔm biɔl. Wan ku rɛc dï. Ku bï raan bï ja bɛ̈n next, bï ja cɔɔl. Welcome. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Okay, ë malɛika ba ja kɔn dhuɔ̈k wei. Anɔŋ kɔ̈k ke ca dam piny, but I'm happy that I'm here. So, I am co-host MC Garang Deng Alak, and thank you ca gam this chance, ba rɔt ba lueel yam. So, rin cɛn aye raan ku cɛn a cɔl Akon Manyaŋ. Yeah. So, wa bï jal lɔ tueŋ lɔnda. So, the next person bï bɛ̈n, wa lɔ community. So, ë bɛ̈ny community Kitale yen ka bï gam this chance, bï bɛ̈n tueŋ. Alpha ku na bäny Bor, you blur precious ladies. Adhil lueth makum kën wek. Nyïïr piɛth ke Baidït, wec dhïc lɔc diäär ka riɛl dueer. Awël yïn cï bäny, cï bäny ayïn dot. Nyïïr piɛth ke Baidït, wec dhïc lɔc diäär ka riɛl dueer. Juöör ë wɔ jäl thiëc ku yen ajuiir dhuëëŋduɔ̈n abï piɛth lë. Dhïc bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundït, adhïc ku cï röt thiaak Deŋ ajuiir bï piath ë cieŋ. Wɔ juöör ë wɔ jäl thiëc ku yen ajuiir dhuëëŋduɔ̈n abï piath lë. Dhïc bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundït, adhïc ku cï röt thiaak Deŋ ajuiir bï piath ë cieŋ. Akuany ka yïn cï luui apiɛth ei. Wec cï luui wedhie ku amär dhuɔɔr wedhie wec cï luui nyan ë Baidït. So, we cak lec Nhialic kenë week. Precious ladies, kɔc ke köölë, we cak lec, na juɛɛr cak looi. Ɛn member, thiëëc Nhialic pïïr. Të gɔl precious ladies thïn na nyiɛɛi. Thiëëc Nhialic pïïr. So, ɛn member, ku cï kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny kën bɛ̈n. Ai members. Wakil dhiɔp. Ye Nhialic pïïr, man ka wakil lui retire, na kɔc kɔ̈k lui retire. Lakin wɔ ŋoot wɔ ye mïth arëët, wɔ kɔc kɔ̈k kën en attend. But problem da cï woi. Ŋɛn nɔŋ këden, kë cie pïïr, kën ë ca diëër ëköölë. Ka ë South Sudan anyic, ke kɔc guɔɔk ka juëc. Nɔŋ ka juëc cïn ke kɔc guɔɔk. So, kan bï jam nyin ë kɔc ke yic ya. Cie kë man, kë cïn kë man kë group yic. Ku na nɔŋ kë mɛn raan group yic ka lueel, because wɔ nɔŋ wɔ dïp, wɔ ye jam. So, cïn kë man ku group yic. Aa ka cï wɔ miɛn ɣän wääc, kek aa kën wɔɔk. Ca bɔ̈ thiëëc Nhialic pïïr. Ɛn man Awaak Waŋ Yaŋ Dääu Ayual. Yen ke thiëëc kënë. Ku ɛn ke cï community aca trust run ke rou cï tëëk, ke ba ke muk. So, we ca ke leec në ye kënë. Ba la jam dï yic athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke we precious ladies. Cän bï kɔc mat ëtök, ku bï kɔc cieŋ ëtök, piɛth arëët, cïn kë wär en. Thiɛɛi Nhialic pïïr, cïn kë wär en. Cieŋ ëtök, ku ba ya pol ëtök, acïn kë wär en. Ku ka kɔɔr piŋ röt, ku ka kɔɔr luɔi. Kɔc röt piŋ, ku ka kɔɔr luɔi. Bï tɔ̈ kaamic. So na nɔŋ raan ë lui kën yïn thɛɛr wo piny dhuic, ka kɔɔr ba ya tääu tëde. Nyuɔ̈th ŋɛɛt tëde, ku nyuɔ̈th ŋɛɛt tëde, ku nyuɔ̈th ŋɛɛt tëde, ka yen luɔi, yen ka yen piath. Ku na ba ŋɛɛt lany dei, thiɛɛi Nhialic pïïr, ke luɔi acï lɔ tueŋ. So we ca ke leec na juɛɛrduön, mɔ̈kkë we cin thïn ya, Nhialic paan nhial kenë week. Ɛn aye lueel wun, na cï wël juëc, ka cïn, të cïn piɔ̈u miɛt, acïn wël juëc ye ke lueel. Ɛn acï piɔ̈u miɛt, acïn wël juëc bä ke lueel. Go na ye wɔ wën wɔ na wël wɔ rou, ka cïn kë loi ku wɔ yic. Ku na cak bɛ̈n ë nyin ë thaa kënë, ka ya dhil yök, acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku ë kɔc rɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n, so, në jam ban jam, ɛn cï bï jam arëët. Go raan ba loor, ee raan cït bɛ̈ny Awël, ku ɛn ka ya kuac, ɛn kɛn lɛ̈p Awël, le nyin ë kööl kënë. So, ba rin cï dhuɔl ëbɛ̈n, ɛn ka kuac Malual Kuc, ɛn nyan ë Duk, na le Duk tekic, ɛn nyan ë Ɣɔl. Na ja be nyɔk lɔ bɛ̈n agiɛn të can jal lɔ thïn ë kööl yen acɔl man Agɔt, ɛn cï lɔ Nyarweŋ, ŋot ke Duk, ɛn ë tïŋ Malual. So, ɛn cï lɔ na wään maar. So, yïn bɛ̈ny Awël, yïn bï ja bɛ̈n. So, ku na lɔ bɛ̈ny bɛ̈n alë, bɛ̈ny aba lieu thok në 2000 Kenya shilling. So, në bɛ̈ny në community da, ku ye Jiëëŋ anɔm diäk, acï bɛ̈n wën ku wɔ kï röt jɔt ë wɔ cie time da. Ku na cï bɛ̈n ë nyin ë thaa kënë ku ye time da, ke bɛ̈ny ala ba liep thok, ka ya kuac. So bɛ̈ny aca liep thok në 2000 Kenya shilling. So welcome, bɛ̈ny. Alpha wën Abaŋ Bol, you blur precious ladies. Adhil lueth Makol kën wek. Nyïïr piɛth ke Baidït, wec dhïc lɔc diäär ka riɛl dueer. Awël yïn cï bäny, cï bäny ayïn dot. Nyïïr piɛth ke Baidït, wec dhïc lɔc diäär ka riɛl dueer. Cuɔr ë wɔ jäl thiëc ku yen ŋa cuïr dhuëëŋduɔn abï piath lë. Dhïc bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundïl, adhïc ku cï röt thiaak Deŋ aye cuïr bï piath ë cäŋ. Wɔ cuɔr ë wɔ jäl thiëc ku yen ŋa cuïr dhuëëŋduɔn abï piath lë. Dhïc bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundïl, adhïc ku cï röt thiaak Deŋ aye cuïr bï piath ë cäŋ. Kɔŋɔɔr wun dït abun de Deŋ Acueek, atïŋ jam. Precious ladies, ai mïth ke community. E community yen ka dït ku dhïïth ke cɔl group. So kënë e group ku ke dhïïth community. So kënë alë bani kan lor tueŋ ku luɔi recognize në thöny yic. Këde rou ban jam thïn, ë raan ca recognize en ke current bɛ̈ny de Manthiɔ̈k, ku anaŋ former bɛ̈ny wäär lɔ piny yadäŋ, aca lor yani nyinde yic. Man en ee Monica Ayaŋ Kuɔl. Ee tiŋ paan dït man ee cïn alony, ku ka dhie ke luɔɔr yani nyinde yic. So yïn ca lor bɛ̈ny, yïn ke former bɛ̈ny de community, ee jɛ ayuɔ̈t bɛ̈n ë yecök, ayï lë ba yï lor ya. An cï bɛ̈ny, këdäŋ, bɛ̈ny Jonglei State, Jonglei Women United State, aca lor ya tɛ̈n. Ku jɔl a kɔc dït ke community ya. Na la bɛ̈n këde rou kan cä abun, aca kek lor, abun dɛn muk luak, ku abun dɛn kuath abun muk luak ya. So ai cak tök, ku ka loi käke wëi, cï man cï wɔ gɔl në lɔ̈ŋ, ku thölku në lɔ̈ŋ, na cïn keek, ke ka cï raan loi yen. So we ca ke recognize në nyïn kuɔn yic. Ë yadäŋ, ë lɔŋ de youth yïn ca leec yïn David Alak, ku jɔl a raan cït Matiɔp, Malual Matiɔp, ku jɔl a Kiir Akuɔc lɔn akën cï wït tön. So të cïn week aa wek aa nyïn, kë ya tic Manthiɔ̈k tɔ̈ wek tön. Ku wek aa ye ke guɛ̈ɛ̈r kɔ̈ɔ̈th në kɔc wën tɔ̈ në wek kɔ̈ɔ̈th, cï man ë mïth juëc cï bɛ̈n kë, aya yɔ̈ɔ̈k wek aa ke cɔl keek. Ku na ke kën ke cɔl ke de kën ke bɛ̈n. So ca kek leec arëët në luɔi cä ke looi ku acä ke dun nɔm. Akën ke gäi bä ke lueel wɔ cï nïïm bɛ̈ny, acä ke looi. An bï jäl abɛ̈n ya. Ë diäär cïn ke Precious. We ca kek loor, guɔ raan cäŋ uniform, ku raan cï uniform cäŋ. An cï Biöl ayum arëët, acï kuany gäk, acï ke lueel wën kë cɔk kɔc rɛ̈ɛ̈r ke cï bɔ̈. Kɔc juëc kɔ̈k. Ee because ka wën nuan raan, ku ka ye ka wääc. Ŋɛɛ anɔŋ këden pën, ŋɛɛ anɔŋ këden pën, en acie tök. Yen ee pën kɔc. Anɔŋ raan tuany, anɔŋ raan nɔŋ kë thale, anɔŋ raan nɔŋ ka ke ken kɔ̈k cï nyɔŋ cuk, ka kïn bɛ̈n kööl cï man. Akïn cäŋ uniform ku ka kïn cäŋ, na la bï daai ai ka nuan kɔc piny. So kek ya aca kek loor ai part of Precious ke group ka. Aca kek loor. Ë ya däŋ alec Nhialic arëët because ë run tueŋ ɣɔn tëë wɛɛr. Yen ke can kë cït kënë looi. Ku në run däŋ bɔ̈ cök, ke ka kï rɔt looi. Ee këde diäk kën, ku kï piny ɛn, bï rɔt cie looi. Ee rɛɛc ke cï ɛn luut. Ku nhiaar arëët, cï diäär cïn ke Precious, aa dhiau ke rɛɛr ëtök. Acïn kë cï looi ku wal ke ɛn ɣöt. Ku ka ke ca ke lony luɛl ala ke tueŋ. Deputy diäk ee kënë, Akuany Malual. Aca yɔ̈ɔ̈k aye cath ɣɔn kɔc, ku lɔ tueŋ acie këdiɛ̈ bï kɔc arɛ̈ɛ̈r, but akën bï gam, bï looi. Acï bï lueel kë cï yɔ̈ɔ̈k këda wadhia. Ku en ke cöök diäär, abï jam kë cï yɔ̈ɔ̈k la wɔ cï wun juaar ë zaman bän riääk bän tënɔŋa, ke kɔɔr ku buk looi, but akën bï gam ye bï riɔ̈ɔ̈k, cï raan cie bï looi. So, ë cïn de yuku kɔ̈ɔ̈c ku ya, në thaa thok bɛ̈n. Kënë alɛc duɔ̈n na week, we cï kɔc wën ɣɛn ke run juëc ke ya. Ku an cï Nhialic diɛ̈ ca leec ya can cï ɛn bɛ wec nyin pïu, në ye run kën bɛ tɔ̈ piny. Cï ɛn bɛ tɔ̈ jɔt rɔt, ba bɛ luui kë wën ë dhuëëŋ. Yen, aye looi ëlä, cï kë cie kë piɛth, but aya tïŋ ke kë piɛth. Ku piathde, ee ke mïth kuɔɔr ka nɔŋ wën cï ke lueel wën ë kɔc cï bɛ̈n tueŋ ëtën. Ku këde cï ke piŋ ënɔɔnë, të kën wɔ nïm kur në ëköölë. Anɔŋ mɛnh muɔth yic, bï wɛ̈tde jɔt man ku le rɔt waar. So, kaam thiin yï wɔ nïm määt, ee jɔŋrac ë ya ye guut nyin, ku bï Nhialic bï kɔ̈ɔ̈c kɛn kɔc, because kër dɔl ëbɛ̈n ke cïn tɔŋ yen ke ya kër Nhialic. Whether loi ke kër community, ka loi ke kër ŋu, ke ka yï Nhialic aye nhiaar acan ë dɔl thïn. Ku ka yï jɔk aye maan, acan ee kë dɔl thïn, jɔk nhiaar ke wën kɔc duɔ̈n ë ɣööt tï. Ku në ëkööl acï wënden. Ee tɛ̈ wäär ka cï bï bɛ taak ëkööl ë cool ke mit piɔ̈u, cï man ɛn. An mit piɔ̈u në ëkööl, ku aŋɔ̈th wɔ mit piɔ̈u wedhie. Kën bɛ ya bac acän bäk bɛ̈n tënë. Ku ayɛn anhiaar buk ka piɛth ëbɛ̈n, buk ke ya looi në tök. Në thaa thok ëbɛ̈n, lik wɔ cä lɔ tueŋ, tï wɔ ke looi, ka lik wɔ cä lɔ tueŋ, ee nhiëër ë ye bɛ̈ny në kɔc yiic, tï kɔc tɔ̈ tök. So, yadäŋ, we Precious ladies tɔ̈ në nyïn kuɔn yic, we kën kek baai we tɔ̈, acïn raan kën lɛ, raan ëbɛ̈n acä lɛ. But wën, jɔ en anɔŋ kë kɔc lɔ nuaan, en ke ŋɛk jäc ala dum piny. Aya woi, ë kë loi ku ëkööl ë cä thiaan ë open. Ë open, acï ŋu nyuɔɔth, acï diɛɛr, acï ke nyuɔɔth. Diɛɛr cï raan dɛn cï bɛ̈n ke banana dɛn de ëkööl akï raan looi, ŋɛk ke wɔ lɔ tueŋ wɔ cï dhuk ciëën. Ke ɛn aluel wɔ lɔ tueŋ wɔ cï dhuk ciëën. Ka cï diɛɛr kë röt looi wäär cï dïk ai bɛ̈n, cie run ëbɛ̈n. Ë wɔ nɔŋ raan dɛn cï kɔn ket ke tik kë cä lït tën, but ë rɔt them në ëmɛn. So, ye nyuɔɔth, man adäk yen, wɔ lɔ tueŋ në mät. Ku ye nyuɔɔth, man adäk Precious ladies, akï röt baai alɔ tueŋ në mät. Aka yï diɛɛr, ayïk ker. Ka bɛ̈ny thɛɛr, ku bɛ̈ny jadid acï ke piɔɔny. Akɔn dït, acï piɔɔny ya. So, kakë, ë diɛɛrkë, alɛc ɛn ke yïn. Ke yïn ye pananda de kööl ë credit nɔŋ yïn, ku aya lueel yïn bï lɔ tueŋ, yïn cï bï kɔc ya. Yïn bï lɔ tueŋ, agu raan de bɛ̈n ke Precious ladies bɛ̈ny, ku raan de bɛ̈n ke raan de community ë bɛ̈ny, aba ŋoot ke cä ke diɛɛr. Aŋaar ku aya woi aba looi ya. So, kënë alɛc tënɔŋ yïn arëët, acïn raan ë tɔ̈ cï bä rɛc ala tak, ku acïn raan ë cï man yïn panan, ku aca nyuɔɔth ë yeköölë, yïn bï lɔ tueŋ ya, ku aŋath kïn bï lɔ tueŋ. So, bɛ̈ny, lɔn aa cök, ya kuany Malual yïn ca leec arëët, ba lɛc bä lɔ dhuöt nɔŋ yïn, because wɔ cï kɔc ëtök, wɔ kï röt kɔn baai, wɔ cï kɔc ëtök. Ayï uniform guɔ nyuɔɔth. Nɔŋ design diɛ̈ akïn wɛl të pei, ku design akɔc akïn wɛl të pei cï en. Aiwa, ku wɔ rɛ̈ɛ̈r tök wën ke wën bï en ku cɔl en en. So, aca leec arëët, akääc kënë en. Akääc kënë en 24 hours. Na cï ayuk yï akɔc ku luɔɔr döŋ wën ë kï ka cä mat. Na kën akɔc yï ya ku luɔɔr döŋ wën en ka cï akɔc acï mat. So, wɔ loi tök. Ana cä guɔ lɔ tueŋ wën en kï du riɔ̈c. Kë cï lɛc yïn, yen ke kë ya lueel. Kë ca lɛc yïn, yen ke kë ye lueel. So, ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku në kë cï thaada lɔ ya, ke ka jɔ akuc wël, ai kɔc, aye ke bɔ̈ nhïïm wël suppose ke lueel. So, ya däŋ, secretary da, can bäny ë kɔc në thɔ̈r ke diäk, ë ya bɛ̈ny tueŋ. Ku deputy de, ku jɔl a secretary, ku jɔl ka ke jɔl la bɛ̈ny. Ka ke diäk ke ka kɔn a bɛ̈ny de bäny. So secretary, ee Rebecca nyan Amat Dhuɔɔr. Acäkï piŋ në dit yic atɔ̈ thïn. Acï liu në diɛɛr yic, diɛɛr ke Precious minwan. Ku yen kë cie pïïr, anuaan akïn bɛ̈n. Ana ye raan kën atïŋ tënë, ke kë cie pïïr ee yen anuaan. Ku ka ŋääth raan cï anuaan pïïr ee dɔ̈ɔ̈r abï bɛ lääu, wä bï lääu wadhie Precious, wä bï lääu wadhie dɔ̈ɔ̈r bï bɛ̈n. Wä bï lääu wadhie cïn ye kööl ka loi ku kek kënë. Ka loi ku kek abï juëc. So raan ëbɛ̈n, ku ye dɔ̈ɔ̈r, ke wun, ka cïn bï wɔ bɛ tɔ̈ thïn. Wɔ bï tɔ̈ wun dït, acan wɔ bï juëc. So, yïn raan ya, yïn raan kën bɛ̈n ë Precious yic, ku yïn tɔ̈ piny, yïn ya loor ya ba bɛ̈n. Yïn ya loor ya ba bɛ̈n, because acïn kë tɔ̈ thïn ee kërë dhëëŋ. Ku na ye kërë dhëëŋ, bï wɔ nïm bɛ määt, ke ka piɛth bï raan ëbɛ̈n bï lääu, na cï cak tɔ̈ wun thɛɛr, ke ka ŋääth ku ye dɔ̈ɔ̈r ku piŋ kë luel, ke kë loi, ke yïn bï dhil lääu ku ba bɛ̈n thïn. Ya däŋ, kɔc ë dït raan tɔ̈ në wɔ yic tën kɔc ke cï tɔ̈ wä tueŋ, we ca kek loor, ku ka ŋääth arëtic, ana kɔc kɛ̈n ke lɔ ë wut ken yic ba ke la yɔ̈ɔ̈k. But acï dhuëëŋ acï ke cɔɔl ku bïk bei, yen ke lon kaar kënë buk ya looi. Ëna nɔŋ kë cï piŋ, ku wɔ lok bï, acie must bï a raan lɔ ku luel bär. Kënë na ca guɔ piŋ nɔŋ jiɛɛr andu, aca piŋ nɔŋ raan tɔ̈ nɔ, ke gam. Jam bï ë bɛ̈ɛ̈r arëët, diäär ke paandiɛ̈, diäär Kɔŋɔ. We ca kek lɛc, an bï rin cä jal lueel, an kï rin cä lueel wën. So, an bï bɛ̈n rin cä yic. Ɛn ë cɔl Awil Luɛl, Luɛl ë Yuaŋ. An nyan Bor, an nyan Baidït, an nyan Wutaŋ Akuei. Ku jɔl a thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r Wundït. An ë jiël Wundït, ku bɛ̈ɛ̈i Wundït. Ee Wundït na rou, ana ya ket man ke de ya rɔt cɔl, anɔŋ tiŋ de ya rɔt cɔl cï tëŋ double. Ku de ya rɔt cɔl Wundït double, të yan ket, ku ba rɔt cɔl abï ba piŋ. Lakin, Alë ba lueel ake ɛn kën an ë wundït na rou. An ë wundït jäl ɛn thïn, ku bɛ̈i wundït kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. So, wec kɔc wën ɛn, nyïïr ake cï kedhie, gɔl Bor acä bï lueel ake Baidït ku kaŋ akuc, no. Wec kɔc wën ɛn, wedhie ku we nyïïr ke Bor, wec akek leec, cä riɛk a piŋ thok. Ë yadäŋ, diäär ke paan ya kɔc kën ɛn, wec akek leec ya. En kek tïŋ man ka en ke raan de bï dhil nyuɔɔth man kën raan dïït kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ man acɔk guur, ke ke dïït acï jɔt, cï liep. Wäär, ee bɔ̈ paan Nairobi ke cï dhäär, alɔ ke yöök ëtök wëri. But akën bï luɛl an cï dak, because këde. Go luɛl an bï rɔt jɔt ku laar, ake bɛ̈n ke tiɛɛr rɔt dhiɛl. So, yïn ca leec arëët, ye tɔ̈ ya. Thaŋ bɛ̈n ni Mary. Ba ye pan ëbɛ̈n. Ba ye pan ëbɛ̈n. So, na kɔc ke ɛn piny dïn acan lec arëët Malual cän cä ciɛk. Ana kɔc ke adhï yeŋu dï kɔŋ ŋɔ̈r dhaman ɔn, yeŋu dï tui guɔ luel yeŋu yen a, e yen dïn ca ku luel aka. Kɔŋ ŋɔ̈r ke na Aŋakuei, ai wuɔ̈t dït ë ca Aŋakuei adïn a këdë. A cɔl Abel. Ë dïn ë ca ke dïn Aŋakuei kën kɔŋ ŋɔ̈r ë wundït. Aŋakuei ke wundït ku kɔŋ ŋɔ̈r a thöŋ kën ke cök ë dïn cï la bɛ̈i a thöŋ pan Abel Wät. Yeŋu de? Yen cien paande ye thöŋ en, të cien pan Abel Wät, yen aluel acuk lɔ. So, ake wuɔ̈t dït, lɛr wɔ ke thïn ka ka cïn de, nya jal bï le wundït, kalam piɔ̈u yum arëët, mɔn en ye ke tiɛ jam wën, wur Anyuɔt, aŋath atɔ̈ ke wɔ ke yadäŋ, cï man tɔ̈ en. En ke cök Mary Nyaruɔt, wek cï diɛɛr ke nyuɔɔth, kɔc ke wek ke piɔ̈ɔ̈c thaŋ bɛ̈n. So, ɛn acï piɔ̈u lɔ yum arëët, gut cï gɔk gɔl ë jal tënë. Mama Kɔn Mamer aca lec ya. Ku jɔl a Priscilla Kuɔl aya ke cɔl nyïïr bɛ̈i cie ka dït ka. Nyïïr bɛ̈i dït. So, a ben man a këdï acïk witness aka kɔc thïn. Na cï piny ca cuɔl, ke kë la yau yau ke piɛth. Mïth ke thukul wec ake loor acïn kë ba lɛ̈k wek ba rɛ̈ɛ̈r ka piɛth. Pälkë tai, ku rɛ̈ɛ̈r ka piɛth, ku na nɔŋ yak piny ka looi märkuɔn ku yak bɛ̈n thïn. Aguɔkë bï ya piŋ, ɛn ke cök kanitha ya yak lɔ thïn, anɔŋ ba la piŋ kanitha. Mɛnh rɔt gɛi në Nhialic, ku mɛnh thiääk ë kɔc dït, acie määr abï lɔ nou. Ɛn nɔŋ ke ye dɔk, ke ka kɔc ake tïŋ ke looi ka piɛth ëmɛn, kɔc ka ke looi. So, ɛn acï piɔ̈u lɔ yum arëët, ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. So thank you so much, bɛ̈ny Awil Luɛɛl, yïn piɛth cak lueel. So the next part, ku tɔ̈ manë, wɔ bï lɔ tɛ̈m kɛ̈kït, kɛ̈k Precious Ladies. Then afterwards, abuna bï thuc, abï jal lɔ tueŋ. Alpha wën abäŋ Bol cï blɔr Precious Ladies, adhil luɛth maköŋ kën wek. Nyïïr piɛth ke Baidït, wec cï dhïŋ looi diäär ka riɛl dueer. Awël yïn cï bäny, cï bäny ayïn dot. Nyïïr piɛth ke Baidït, wec cï dhïŋ looi diäär ka riɛl dueer. Juöör ë wɔ jäl thiëëc, ku yen ajuiir dhuëëŋduɔn abï piɛth lë. Dhïŋ bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundït, adhuëëŋ ku cï röt thiaak Deŋ ajuiir bï piath ë cieŋ. Wɔ juöör ë wɔ jäl thiëëc, ku yen ajuiir dhuëëŋduɔn abï piath lë. Dhïŋ bɛ̈ɛ̈r pan Baidït, wec cï thiëŋ looi diäär ka rial dueer. Juɔ̈ɔ̈r ë wɔ jäl thiëëc ku yen ajuiir dhuëëŋduɔ̈n abï pial lë. Liŋ bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundïl, adhëŋku cï röt thiaak Deŋ ajuiir bï piath ë cäŋ. Wɔ juɔ̈ɔ̈r ë wɔ jäl thiëëc ku yen ajuiir dhuëëŋduɔ̈n abï pial lë. Liŋ bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundïl, adhëŋku cï röt thiaak Deŋ ajuiir bï piath ë cäŋ. Akuany ka yïn cï luui apiɛth ei. Wec cï luui wedhie ku amär dhuɔɔr wedhie wec cï luui nyan ë Baidït. Majaŋ Deŋ acï wɔ nyuɔɔth kë bï cï kueer looi baai. Bäny acï ril cïn yï nyic thiaak pan piɛth. Majaŋ Deŋ acï wɔ nyuɔɔth kë bï cï kueer looi thɛɛr. Awël yïn cï bäny yïn looi cï bäny ayïn döt. Nyïïr piɛth ke Baidït, wec cï thiëŋ looi diäär ka rial dueer. Awël yïn cï bäny yïn looi cï bäny ayïn döt. Nyïïr piɛth ke Baidït, wec cï thiëŋ looi diäär ka rial dueer. Juɔ̈ɔ̈r ë wɔ jäl thiëëc ku yen ajuiir dhuëëŋduɔ̈n abï pial lë. Liŋ bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundïl, adhëŋku cï röt thiaak Deŋ ajuiir bï piath ë cäŋ. Wɔ juɔ̈ɔ̈r ë wɔ jäl thiëëc ku yen ajuiir dhuëëŋduɔ̈n abï pial lë. Liŋ bɛ̈ɛ̈r pan Deŋ Mawundïl, adhëŋku cï röt thiaak Deŋ ajuiir bï piath ë cäŋ. Akuany ka yïn cï luui apiɛth ei. Wec cï luui wedhie ku amär dhuɔɔr wedhie wec cï luui nyan ë Baidït. Kë yan piɔ̈u miɛt, acie lɔ. Kë yan piɔ̈u miɛt, ee mat de raan cie lueel wën tënë. Yen ka miɛt raan piɔ̈u. Ja piɔ̈u miɛt alë ke ya raan, ku na yen bɛ̈nydït, ke tɔ piɔ̈u adï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ka bun ë cɔl Rachel Athɔ̈ Alak. Ɛn gam Yecu Kërtho ke duluäŋdiɛ̈. An dït ë run, but në bun yic an koor abun dït akan tɔ piny tëtï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Akaar bä ke wɛ̈tdiɛ̈n piŋ. Ade këduɔ̈n looi ke looi määth. Athiɛɛi Nhialic pïïr, Precious. Wek kɔc ke Aguiɛɛr. Kë bän jam thïn, atɔ̈ në buŋ de Jɔn, Jɔn de 2, ka tɔ̈u en thïn, cök 1, agut cï 12. Kë jam an thïn, ee këde gäi tueŋ ë kɔn Yecu looi, ku looi ënɔ, ku looi na, ku luui ŋa? Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tueŋ de gäi, ee looi thiëëkic, paan ë cɔl Kapernaum. Na looi en thiëëkic, ke raan cɔl en looi ë mamade, cï man tɔ̈u Marko. kuat tënë, märkun wɛ̈ɛ̈r röt thii tɔ̈ ciëënë, aɣet cï röör dït ke. Märkun, acï wek ca bɔ̈ tënë, bäk kɔc bɛ̈n tïŋ, ku bäk bɛ̈n piŋ jam yen jam. Thiɛɛi Nhialic pïïr wek jam. Kë tueŋ de gäi, cï Yecu looi, ca lueel wën ka loi paan cä Kapernaum, ku aloi ë thiëëkic, ë miɛt piɔ̈uwic. Ku aye cɔl këde gäi tueŋ cï Yecu looi. Aloi miäu, aloi pïu wel kek ke mou. Thiɛɛi Nhialic pïïr, acï pïu wel ke mou. But kë lui en, acie bï lon ë tïŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee miɛt piɔ̈u cï en piɔ̈u miɛt në kɔc juëc tɔ̈ thiëëkic. Ku këde miɛt piɔ̈u, ke en miäu tääu thiëëkic, ku tɛ̈ɛ̈u ke käk miɛt piɔ̈uwic. Ee cän ee cä bä nɔm kä wään, aye kɔc kɔ̈k lööm ke bï nɔm bä. Kë cï miäu cä rac, ee dïŋ yen ye de kuöc dïk, thiɛɛi Nhialic pïïr. Acï naŋ awuɔɔk, naŋ miäu wok kɔc. Cï bï ya miän, ɣɔn ye loi miän yen ë jam ë miän. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee miän kënë yen ee miän ë loi Yecu. Ee cɔl pïu ka biɛɛi thoŋ Jiëëŋ. Wek ka tök ciëënë. Miäu ee cɔl pïu ka biɛɛi. Thiɛɛi Nhialic pïïr, wek jam. So na cï Yecu acï lɔ thiëëkic. Na ɣɔn ke pïu ka biɛi da. Na cï pïu ka biɛi da, ke mama de cï bɛ̈n ye lɔ̈ɔ̈m. Akuc ye Yecu ye ŋa, yen ke kööl tueŋ bïn ye ŋic, ye Yecu ye ŋa, aŋic thiëëkic, miɛt ë piɔ̈uwic. Ku le ku lööm ye thok ë mɛɛndï, alueel ë pïu ka biɛi ka cï thök. Cän aŋic Mary kë ye looi, ŋɛk man aŋic mɛɛnde kë ye looi, ŋɛk aŋic mɛɛnde kë ye looi, ku ŋɛk aŋic man kë ye looi. Na nɔŋ kë lëu mɛɛndu, ka ye luel mɛɛndï, looi kën na cɛ tɔ̈u juri. Acï la lɛ̈k en ë luɔɔŋ. Go lueel ë tik, thaadiɛ akën bɛ̈n. Akën bɛ̈n cɔl mama acï lueel ë tik, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ë të ye mïthkuɔ cɔl wok alueel ë tiŋ. Eh? Ai kɔc cɔl ya, ë tik, yïn ë tik. Yes, yïn ë tik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. But secret tɔ̈ kaamda, athiaan tɔ̈ kaamda kenë mïthkua, acï röör ŋic. Ku ka cï jiëër raan ŋic, ku acï raan bɔ̈ bei ŋic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek nɔŋ athiaandun kenë mɛɛndu. Lakin na cï a yök ke luel ënë kɔc ku dɔm cin ka kääc. Të jɔŋ ëna yen marin kɔc wïc, ku dɔm cin ka kääc. Ɣɔn cï Mary ë bɛ̈n alɔ Yecu, ku luel Yecu, pïu acï thök. Go luel baŋ looi. Go le pïu acï thök. Ku jiël, le ku nyuuc ke thiaar rɔt. Akuc ye ŋa le Yecu. Go lel ke we thiäŋ ke bïrmël ë pïu. Kɔc ŋic ë miɛ̈në, raan ë loi en miɔ̈c cï bɛ̈n miɛt arëët, awär miɔ̈n tueŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc luui ciëën këde kɔc cï kɔn luui kenïïm tueŋ, ai luɔi yek tïŋ yic. Acuk tïŋ, paandan ë Junub, Anyanya one, acï thɔ̈ɔ̈r. But thɔ̈ɔ̈r cï Gërëŋ bɛ̈n thɔ̈ɔ̈r, acï kërë Anyanya one acï bɛ̈n wään. Yïn raan bï luui ciëën, ke yï kuɔny ba kë tueŋ looi, ee ba ka wään cï ŋɛk ke looi. Ba ke tïŋ, ye kënou cï en wïc thïn, ku ye kënou cï en tiam thïn. Kë cï thuɛɛt, yen dɔm thok ku looi, ku kë cï tiam, cuɔt thok, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ka cɔɔk ku yïn meth, tɔ̈u yïn paandu, anɔŋ kë nɔŋ nɔm kë ye looi cï këde Yecu. Yecu paanden aye luui. Aye luui, ku aye man piŋ, aye wël ke man piŋ, riëëu ke kenë wun. Athiɛɛi Nhialic pïïr. But ëmɛn, wɔ ye jam lë, Riëëu, riëëu Yecu, man kënë wun, yen ka cïn thaadɛn ɣɔn, yen ka cïn cuɔp. Acï muk abë thaar ë dëër. But yïn ëmɛn, na cï wël ke muɔɔr piŋ, ku cï wël ke wuur piŋ, ke yï bï piŋ tënou? Bä tɔ̈ tënou? Bä tɔ̈ tënou? Të cïn ë lɔ luɛɛk, bä wël a piŋ, de ka ye ke lueel luaak, ku we liu thïn, yak tënou? Tɛ̈n Nhialic pïïr, yak lɔ luɛɛk, ku bäk ŋic Yecu ë tök kenë miɛt piɔ̈u. Yecu ë tök kenë kɔc mit piɔ̈ɔ̈th. Tɛ̈n Nhialic pïïr, maŋkë wecin, Yecu cï tök kenë wek. Yecu atök kenë wek. Ke acï bï gääu, an bä bun, aba cɔɔl, ku ɛn an bï rɔt riɔu. Tɛ̈n Nhialic pïïr. Acan wɔ cï nïïm thɛɛr. An bï rɔt riɔu lɛi, we cak lɛc we pressure. Ku kɔc cï röl ë cɔ̈r cï ke piŋ we mïth thiikë, ŋiɛckï we nïïm, na de kë bɛ ke piŋ ke loi rɔt, ye kë loi rɔt ke kën community, ye pressures, ye kanitha, yak them bäk ya lɔ thïn. Ku wok wën ë käthiek tɔ̈u, ka lë bä kek ya lɔ looi, ka lë bä kek ya lɔ looi. Ku ka cï nïïm raan ke looi, ai wok kai ke bɛ lɔ looi. Tɛ̈n Nhialic pïïr. Yen, abun aba cɔɔl, wo bï lɔ̈ŋ, ku ba abun jɔ cɔɔl. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, jɔt ë. Ë lɛc ku nhuɔɔm Yakoba de rɛm ke lɛc yïn. Nhialic piɛth në käpiɛth, këpiɛth cï looi në ye köölë. Wä wun athiɛɛi, juɛk yïn wook, ku juak awuutku, ku kony keek në käjuëc nuan keek. Ku ee wɛ̈të, wɛ̈t cïn pïu ka biɛɛi looi ke, ake pïu, ku jɔkï wɛl ke mou në miɛt piɔ̈ɔ̈thdu Bɛ̈nydït. Yen wo mit piɔ̈ɔ̈th, wo cï kë we cï dek ke pïu, kë wä wun athiɛɛi, wo mit piɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït. Ë lɛc yïn lɛcku, ku kuany wook, ku wɛ̈të, Bɛ̈nydït, acuku piŋ, man adek yïn cï tɔ, yïn ë cï lɔ thiekic, cï mɛn a wut puɔ̈th cï bɛ̈n ëtën, yïn buk leec piɛthdu ku la jiëŋdu rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Producer Alpha D, Blur Precious Ladies, adhil lueth makul kën wek. Oh, Precious, acï we cɔɔl we video dït Kenya, diɔ̈ɔ̈r piɛth Uganda, diäär piɛth ŋic cieŋ. nyuɔɔth.